Hello and welcome to Nagaland TV, Sob Manu La Awaz. Aji ami khan ahi kena ase Wokha te. Aru ami khara kurina thake toh Wokha town la ekta chutu rasta te ase. Itu rasta toh hoile dawai kha manu khan karne ekta hub nishina hoi jaise. Dawai khan yate khai aru daba khan bi yate philai, pisap khan bi yate kure. Itu karne itu jaga toh bishi unhygienic hoi jaise aru localities khan bi bishi diktar pai, kile koile gun bi bishi bia ahi ase. Toh itu khan sai sabo, ena ase sob, letera ase. Alag jaga te bi bishi ase, hoile bi ajikali tokfa ahia nimite sapa kuri dishe. Aru etu khan toh manu khan koi prescribe kurile nade kuishe. Toh ketiaba pai etu khan bi ami khan najane. Toh etu rasta toh dangor manu khan bi birai, bacha bi birai, teenagers bi birai. Toh kunba para koa toh teenagers khan toh etu dawai khan eku najani na thakishe hoile bi yate birai birai na dawai manu khan ke kha dikhi na, daba khan dikhi na, tahan bi start hoina etu toh addict hoi jaishe koishe. Aru yate manu khan para koa toh yate kali sapa kurishe koishe for the upcoming tokfa, aru etu time te bosta duita bosta nishina philaishe koishe. Toh aji toh bishi sapa ase. Toh etu nishina sapa kuribole khan toh etu khan ena sapa nakuri na kiba action loile bhal etu stop kuribole, because ena ekta jaga ena thakia toh it's very unhealthy for the society, society ke unhygienic kuri de aru localities khan karne bi bishi safe nohoi. Aru dawai kha manu khan bi nakhaile bhal hoile bi khaile toh please public te ena litter nakuribi, society la naam bishi bia hoi jai. Etu jaga nishina alag bi bishi ase, tate highway te bi ase aru ground te bi ekta ase, hoile bi tokfa, upcoming tokfa karne sob sapa kuri dishe tahan. Toh aji karne toh etu hi hobo. So etu nishina update sai thakibole keep watching Nagaland TV. I am Yohana Muri for NLTV.